Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi Khua tal pă, amăng bơyan Paskha. Ta hmư̆ hră hiăp ơi Yôhan, črăn 10 mơ̆ng glông 1 truh pơ 10. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi pô ƀu găn ôh bah amăng đah mơ̆ mŭt amăng war triu, samơ̆ đĭ mơ̆ng anih pơkŏn, pô anŭn pô klĕ hăng dŏp kưp. Samơ̆ hlơi pô mŭt ƀơi bah amăng, pô anŭn yơh pô kiă wai triu. Pô wai bah amăng pŏk brơi kơ pô anŭn, hăng khul triu hmư̆ hiăp pô anŭn. Khul triu ñu, pô anŭn iâu anăn rĭm drơi, hăng ba kơ ñu pơ gah rơngiao. Lơ̆m lĕ tơbiă abih khul triu ñu, pô anŭn nao gah anăp kơ ñu. Hăng khul triu tui pô anŭn, yua kơ gơñu kơnăl hiăp pô anŭn. Gơñu ƀu tui ôh pô tuai, samơ̆ gơñu đuaĭ mơ̆ng pô tuai, kơyuadah gơñu ƀu kơnăl ôh hiăp ƀing tuai. Yêsu Khua laĭ tơlơi hmâo tŭ anai kơ gơñu, samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hơgĕt Ñu či laĭ kơ gơñu. Hơnŭn Yêsu laĭ dơ̆ng: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, Kâo pô yơh bah amăng war triu. Abih ƀing pô rai laih hlâo kơ Kâo, gơñu leng kơ ƀing klĕ hăng dŏp kưp soh. Samơ̆ khul triu ƀu hmư̆ gơñu ôh. Kâo pô yơh bah amăng, hlơi mŭt găn Kâo amra jing tlaih. Ñu amra mŭt, amra tơbiă mơ̆ng amra ƀuh anŏ ƀơ̆ng. Pô dŏp truh kơnơ̆ng kơ kiăng klĕ dŏp, pơdjai hăng pơrăm pơrai soh. Kâo rai laih, đah mơ̆ gơñu dưi hmâo tơlơi hơdip hăng hmâo čơnep čơnŏng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp ơi Yôhan. Tơlơi yôm ñu mơ̆ čih kơ ƀing ta, tơlơi hmâo tŭ. Yêsu Khua ñu mă tơlơi hmâo tŭ. Ñu laĭ kơ ƀing ta sa čô ană triu. Hăng Yêsu Khua yơh pô bah amăng či laĭ kơ ƀing ană triu dưi mŭt. Samơ̆ tơdah ta ƀu djơ̆ ôh ană triu, ta jing sa čô mơnuih dŏp kưp, či laĭ ană tuai, či laĭ ană mơnuih soh sat, ta ƀu thâo kơnăl ôh. Hăng Yêsu Khua pô bah amăng, pô hiam klă. Či laĭ kơ ƀing ta, rĭm čô kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu thâo ôh, ta rơweh mă jơlan Ama Adai Yêsu Khua, tơlơi hiam, či laĭ kơ ta sa čô mơnuih soh sat yơh, mơnuih dŏp kưp yơh, mơnuih răm rai, či laĭ kơ ta amăng ta čruk jơlan yơh. Samơ̆ tơdah ta kơnăl, ta thâo Yêsu Khua, či laĭ bah amăng kơ ta mŭt amăng tơlơi hiam, amăng tơlơi tơpă sĭt Ama Adai. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta hiam. Anŭn yơh ta tui gưt bĕ kơ Yêsu Khua, kơ Ama Adai. Či laĭ kơ ñu hmâo dŏ tơm ƀing ta amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hăng rơkâo mơ̆n mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep mơyang. Rơkâo ih gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆n kơ rĭm čô kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua hur har. Brơi gơmơi thâo krăn Yêsu Khua či laĭ bah amăng tơlơi bơngač kơ rĭm čô kơ ƀing gơmơi. Rơkâo ih gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆ng amăng khul mơyang ih, kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua đaŏ gưt, gơmơi thâo kơnăl nao kơ tơlơi hiam hăng tơlơi soh sat. Rơkâo kâo pơjưh mơ̆ng tơlơi tŭm anŭn.